Gua̱a̱th tɔɔdan yɛ wee cɛ jiɛk kɛ kä jɛn duth ɛ jiɛk kɛ bä. Kɛ ɣöö Kuoth Nuääri. Kɛ ɣöö Nuääri ta̱a̱ mɛ mɛ lɛ wuni kɔn bä ta̱a̱ mɛ cäŋ mɛ lɛ kɔn ɛ wä jiɛk ɛmɔ gɔaa. Ɛn mɛ lɛ kɔn duɔrɛ ɣɔɔth ɔ banɛ jɛ rut, banɛ jɛ rut, banɛ jɛ rut, banɛ jɛ rut. Kɛ kɔrɛ la wa tëëkɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ mi la bi thi̱n. Ku raan mi ciɛ ji̱n gua̱n dɛp. Mi ciɛ ji̱n gua̱n dɛp. La cuɔ̱ɔ̱ŋ la wa bi kä la Kuoth la cuŋ kui̱du. Kɛ ɣöö Nuääri cikɛ ji̱ dɛp kɛn ca nath ɛ dɛp kɛn. Nuäär la lo̱k ni mi ciɛ ku ŋɔ̱ɔ̱ŋ mi ci rɛ kɛ duŋ bärɛ mɛ ci ci na thuk ti. Kɛ ɣöö bärɛ a kɔn thuk kɛn Nuääri a kɔn thuk kɛn nɛy ti kɛn ni ŋuan kɛ lɔ. Kɛ liɛŋ a liɛŋ an tɛmɛ wa ci kɛ rɔɔdiɛn ku thiam ci kɛ rɔ ku pay thiam ɔn tɛmɛ. La wä tëë wut mi ti thi̱n wut ɛmɔ. Ɛ wut mi te gɔɔlɛ kɛnɛ ciek dɛ kɛ gaatkɛ. Tëë ciek mi nyieth nyieth ɛlɔ̱ŋ mi wi̱i̱ ruac mi te la ciek dɛ. Ɛnɛ cɛ ruac wut ɛnɔmɔ liŋ kulu kulu mi cieŋ cɔk kɛn ɔ lat kɛn duɔ la kueth ɛn wut ɛmɔ. Ku gat rɔmɔ jɛ rut bä kɛ man gan, man gan ba liŋu lɛl. Cuɔ ku te kɛn ɔn cuɔ ku rut, cuɔ ku rut bi dɛ la ɣöö mɛn mi ci gaat bä ci ka. Cɛ ruac liŋ mi ca la̱a̱t wä kuäthä ni wut ɛmɔ ci wut ɛmɔ jɛ ju jäk bä a ku te man gan. Cɛ wut ɛmɔ ku ŋɔ̱ŋ. Kɛ cäŋ kɛɛl cɛ wä rɛy kakä wä wee tɔt cɛ wä rɛy kakä cɛ wee go̱o̱r kɛ rɔny walɛ ŋu kɛ. Jɛn ca wä yuth kä ni kɛn ti kɔn cuali pot pon ni kɔn kiɛ ŋuni ni kɔn ca wä yuth kä. Mi kuɔl riŋ wi̱i̱ wi̱i̱. Kä ci gaat cikɛ riŋ a gua̱ndiɛn luaak. Mara tëëkɛ mi joc jɛ mi cam jɛ lɛt. Cɛ rɔɔdɛ yuɔth yio̱o̱ni kɛ. Cɛ wä jiö. Mɔ run mɔ gaatkä. Tɛ kulɛ yi lɛt ɛ cam i̱di kä tɛmɛ cɛ lɛt wä kueth ɛ jɛn ɔŋɔ ɣän. Cɛ wä wi̱i̱ yɛn ɛmɔ tɛmɛ cɛ wä cɛ lɛt wä nɛrɛ kakä yɛ wä kueth ɛ jɛn ɔŋɔ ɣän ɛ tɛ cɛ ŋɔa kui̱ yɛ lɛt i̱ cakɛ kueth kɛ. Jɛn ɔŋɔ tɛmɛ cɛ rɔɔdɛ kuwä dɛp kä lɛt. Kä wëë mi wëë ŋɔc wëë luäk bɔ. Cɛ wä mi la lar i̱ ciek mɛ cua jäk ram i̱ ci kuɛth cɛ lɛt wä kuɛth ɛ kakä. Ɛ jɛn cɛ rɛ kɛ bär bär cɔl cɔl kɛn dee ni Nuɔri cɔl kɛn dee ni la ma kɛlɛ kɛ cɔl kɛn kɛ Nuɔri. Ɛ tɛwɛ ma kɛlɛ kɛ a cikɛ Nuɔri. Kɛ wi̱diɛn cɛ ko̱t kä Nuɔri bä. Nuɔri la kä nyin kiɛn ɛ näk cɛ rɛc yani thil mi bee thil mi wee thil mi lar kɛ. Ɛ tɛwɛ cikɛ ku ruac kɛ kumɛ jiök kɛ ram mi te duer ba yiɛn i̱ pen kɛn i̱ pen kɛn ɛ di ji̱ dueeri ca ku jɛ i̱ kar kä nam ciɛ thuɔ̱k di. Ci kɛn yuth rɔɔdiɛn kɛ la wä kɛ. Ca kɛ jɛ i̱ kar kä ba dundun in ca yɛn ca tɛth thar. Dundun in tɛth thar jɛn kulɛ ciɛ duŋ wut nɛmɛ. Ɣöö muɔɔr wun ɔ ɛ lɛt wä kuɛth thäwä. Ci lɛt jɛn wä lɛt ɛ joc. Jɛn ɔŋ ɛ lɛt ɛ jɛn ɛ kɛn ɔŋ ɛ dee ni Ethiopia kɛ Nuɔri. Ci kɛn ɛ gul kui̱c ɛ kɛ dee ni wec. Can kidɛ raan mi ci baŋ ŋic. La kui̱ci mi bi näk ɣöö raan kɛɛliw mi kui̱ci ŋɔak kɛɛliw la li̱w i̱ jiäk. Cɛ bär ɛ guic yɛn ti bikɛ riaw mi guic yɛn ɛ nɛn kɔn. Ɛ guic kɔn la ni ɣöö näk kɛn kɔn ɔ banɛ lɛ paarä kɛ cäŋ ɛ dɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö kɛn wi̱cdiɛn raan ɛ thilɛ mi te thi̱n. Ciɛ min wäkɛ thi̱n ɛ tɛmɛ ɛ danger. Ɛ danger ɛlɔ̱ŋ ɛmɔ wäkɛ thi̱n ɛ tɛmɛ bɛ kɛ jakä jakä bikɛ a can da̱a̱t ɔ kɛn. Nuääri bä thilɛ mi jiäk mi lät kɛnɛ kä bär mi dee bär kulɛ lo̱k kɛ jɛ kɛ ɣöö nuääri mi nɛɛni kɛ kɛ Ethiopia lät kɛnɛ lät kiɛn. Thilɛ duŋ bär mi mac kɛ bä thilɛ ŋu mi lɛl kɛ ca bär lɛ dɛp bä thilɛ bär mi lɛl a nak kɛ baŋ. Kä ci bär dee mi nhɔk. Na lo̱k kɛ nɛy ti thil mi lo̱k kä kɛ. Nuɔ̱ɔ̱ri bä lɛ kɛn nuɔ̱ɔ̱ri development. Ciɛ mɛn wec mi ca ku development nɛnɛ kɛɛliw ɛn Gambɛlɛ ca wec mi gɔaa, ci ram mi tɛɛth ni kɛ pension dɛ ŋu, ci ram mi tɛɛth kɛ dueelɛ mi gɔaa. Yani ci ram mi rɔɔdɛ ta̱th ŋutdɛ ci ŋut wec cɛ gɔaa ca rialɛ kɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱ri kɛ ji̱ la̱t ɛn gua̱c ci kɛ nyuur thin ɛ kɛn a lɛt. Ŋut dee kulɛ jiäk wä dee wec development that. Ci dee gɔaa ni nuɔ̱ɔ̱ri ci wä kɛ dɔ̱ duŋ kua wä development nuɔ̱ɔ̱r zun nɔ cɛ dee gɔaa that. Lakin yɛn nuɔ̱ɔ̱ri this time wuni wanɛ nuɔ̱ɔ̱r zun wanɛ wɛ mi la̱t kɔn cäŋ ci kɔn jiɛn ɛ Gambɛlɛ. Wanɛ mi wä kɔn nuɔ̱ɔ̱r zun wä kɔn la̱t. Kɛ ɣöö nuɔ̱ɔ̱r zun ɛmɔ jɛ la dhɔran ɔ banɛ nyin kɔn la̱t thi̱n wi̱ni mi kä banɛ kɛ la̱t kä Gambɛlɛ bä. Kɛ ɣöö dhɔru ɛ dhɔru. Banɛ nuɔ̱ɔ̱r zun banɛ kɛ la̱t ɛ gɔaa bä, banɛ ti diaal ŋuan banɛ kɛ la̱t thi̱n. Kɛ ɣöö bi na kulɛ ben thi̱n kɛn bikɛ ben banɛ kɛ lɛ ben cɛŋ ɛ jiɛk thi̱n. Kɛ ɣöö mɔ kɔn teni kɔn kɛ lua̱ŋ la teni kɔn kɛ tet, teni kɔn kɛ business, teni kɔn kɛ ŋu. Wa̱ te kɔn thi̱n ɛ jɛ la tekɛ thuk ɛ dhaatu jɛ lɛ nɛ a nyin kiɛn ɛ kɔak ɛ thi̱n ɛ. Kɛ ɣöö bär tekɛ lɛŋ tekɛ ni kɛnɛ mɛŋga ni kɛnɛ bɛɛlɛ ni kɛ wa ja̱a̱n. Kɔn te kɔn kɛ ŋɔaani diaal. Nuɔ̱ɔ̱r zun te diɛ wä cɛŋ ni ɛmani ɛ kɛ bär. Ɛ wä kɔn ci kɔn duun naan nhɔk lɛ kɔn wa lɛ ni nyin nath. Gambɛlɛ wec nɛɛni diaal ciɛ wecdan kärɔ̱, ciɛ wec bär kä ciɛ wec ŋa. Gɔaa ni ɣöö dee kɔn dhɔran la̱t kɛ ɣöö dhɔran mi canɛ la̱t a dhɔran ɛ duŋdan kärɔ̱ rɛl kɔn. A bär ɛn täämɛ cikɛ rɔɔdiɛn thiam. Ca rɔ wä thiam kɛ ma kɛlɛ kia. Diɛ wi̱c jiök ilɛ bɛ cɔl Egypt ɛn täämɛ. Egypt a mal bɛn ɛ jɛn wi̱c jiök ilɛ ma gat gua̱a̱r cɔl Egypt. Egyptian. Cɔl Egyptian ma. Täämɛ duɔ̱ɔ̱r yɛ jiäk. Egyptian will come right now, right now. Ɛn ma Egyptian jiɛny ɛlɔ̱ŋ täämɛ cɛ yɛ bi jek. Nyuak. Cɛ yɛ bi jek ma gat gua̱a̱r täämɛ. Mɛ ti lɛ diɛn kɛ ti. Yeah. A bär ci kärä ku thiam a tɛmɛ. Ci luel kueth kɛ ku nyɔk a tuum kɛ ma la cuali ma kɛlɛ kɛ. Luel kueth kɛ nyi lɔc na jiɛk kɛ yɛ. Cɛ wee gar ɛn tɛmɛ bä ɛn ram mi jiɛk tɛmɛ ci nuɔri lɔcdiɛn jiɛk kɛ. Ɛn täämɛ gaar cuɔ̱ŋ ɛ mäth gaar ɛ miak gua̱a̱m ɛ lɛɛl cɛ wä na jiök pan kä cɛ na jiök merɛ cuɔ̱ŋ ɛ mäth. Ɛ miak gua̱a̱m ɛ merɛ lɛɛl miak tiak gua̱a̱m a ruac kɛ kɔnɛ walkä. Cɛ wä cɛ na jiök ne ruac kɔnɛ walkä. Biɛtdɛ lɛɛl ɛ mer biɛt gaar cuarɛ ni gakä. Ca jiök kä mal ɛ ruac yɛn ɛ walku cɛ wä biɛtdɛ a ruac nɛ. Täämɛ cɛ ruac kɛ kɛ täämɛ jɛn cɛ wi̱c bär cɛ rir, cɛ rir, cɛ rir lɛ duec kɛn ni ma kɛlɛ kɛ ama. Wɛ ka luel kueth kä mi wal kɛ lɛt ɛ ka ɛ. Ɔ ma ka jɛn go̱o̱n ɛ ɣöö yɛn mi kɛ yɛn tɛ kuoth la bä a nyi la tɛ ni jɛ kɛ ji̱ tɛɛr. Cuarɛ kula luɔ̱c ni wi̱cdun wäri. Yani ram mi gua̱n kuɔth mi ji̱n duun wä kuoth. Ɛ jɛ lat jɛ mɛ mɔ mɛ diri kä kuoth thiemä kä thiemä kɛ yɛrɛ kɛ Bol Mel ɛ ca thiemä kä ya thiemä kä ŋɔ̱a̱ŋ nyin diaal jiɛn. Ɛn ji̱n luäl kueth mi go̱o̱r wä bi nɛ lɔcda kɔc kɛ ji̱ bär nyuthni kɛ mi lual ɛ kɛ lɛl kɛ bɛ kä lɛl kɛ lat ɛ ŋäc mɔ kɛ ɣöö ji̱n i̱ wa ji̱n i̱ ji̱n wan wal. Kɛ ɣöö kuoth ciɛ duun ciɛ kuoth thɛlɛ ciɛ ta̱t. Kɛ ɣöö kuoth mi thil ciöt kɛ wal. Kɛ ɣöö wal thilɛ kɛ ciöt da cɔal kɛ ni kɛ gua̱n wal. Ram mi thil kuoth ɛ ciöt ɛ gua̱n wal la cɔal kɛ ni ɛ gua̱n wal. Kuoth la te ciöt te mi cɔal i̱ wi̱i̱w te kɛ tuun wɛɛk kɛ mi cɔal i̱ dɛŋ te kɛ dap kueth cɛ mɛ ciet dɛfɛk kɛ dɛŋ cɛ kuoth ŋun da̱a̱ŋ cɛ dɛfɛk. Ka ci kuoth ŋun da̱a̱ŋ ya naŋ. Nuɔri ya kuoth ŋun da̱a̱ŋ naŋ dap kueth cɛ nuŋ cɛ naŋ jɔ̱ɔ̱n. Ari mɛn ma kuac bä cä liŋ bä wa kuɔ dɛfɛk bä. Ɛ wɛ gar kä mɛ bi na duɔth baŋ luel kueth bä yɛ dɛfɛk ni mɛ thaar. Yan ni duɔth baŋ gar. Ɛmɔ kulɛ thia̱a̱c ni kɛn göök bar. Dhawan göök mi la mi ca kuany kɛn jɛn ɛ bɛc duŋ la kuany kɛ göök dee kɔn rɔ kueny göök ti gɔw. Mi bɛc ɛ wä göök ca ya kuany kɛ. Cɛ cärä kɛ gök luaak Kuɔth ala wa ŋak ba ilak ala pastor bɛ kula gök luaak. No, gök community cakɛ kuany la pär na kä yi cä yi ba jiök ŋu. I̱ tëë Kuoth i̱ ben puɔ̱nydɛ. Mi tëë ram mi wuni mi luäŋ ɛ rɔɔdɛ lɛl ɛ moc kɛ t-shirt ɛ rɔɔdɛ moc ɛ tuany ni dee kɔn i̱ kuac kɛ ŋu ben na lɛ jiök. Wa jiök ŋu. Tëëkɛ mi jɛ nɛn. Tëë mi jɛ nɛn. Ba jiök ŋu yi nɛn ɛ. Cɛn ɛ bi la̱r yɛ nööŋ yaŋ. Ba yaŋ kɔn ba näk. Ɛ jɛ ɛ tɛmɛ ciɛ nyanduɔr. Ci luel kueth kɛ tiɛm kɛ kuec ruɛy jiök gat kueth duɔr ca kɔn ŋic. Ko ci ruɛy ɛ yɔt ɛ yɔt kä. Ko mi ci ruɛy jäk kä wer kä poth ɛ biɛ wä jäk cɛ wä patient. I̱ patient i̱ ŋuän i̱ patient kɛ wä gulɛ ŋäc mi lät kɛnɛ luel kueth. Cɛ wä jäk poth ɛ ruɛy cɛ gɔ̱a̱r i̱ dee na tekɛ patient. Kɛ ŋäcɛ mi lät kɛnɛ gualɛ ni luel kueth. Ɛn jɛ. Ji̱ luel a jɛ lat ɛn ɛmɔ ci lat ɔ. A jɛ lat ɛn ɛmɔ jɛ lam wi̱dun luɔcɛ ni ti cuara. Yar ni nyin kɔ. Ma kuac bä cä liŋ kui̱c ɛmɛ wa tëë ta̱a̱mɛ di̱i̱t duɔ̱ɔ̱r. Iya yɛ banɛ duɔth baŋ ɛ tɛ. Cɛ thiek guk. Kɛ kui̱c ɛmɔ ya nath. Gat i̱ cɔal i̱ Kim Kiɛɛr. Kim Kiɛɛr ca ni gat liɛpɛ jɛ derɛ ben derɛ tëë ti ŋuan derɛ bɛ lat. Kä nɛɛnɛ jɛ ciɛnɛ nɛɛnɛ tɛ. Mi tëë ram ŋäc Kim Kiɛɛr derɛ jiö i̱ liɛp kɛ jɛ. Dee ma nyuak. Ci kärä thiam kɛ thiam in gɔaa, thiam in gɔaa, kɛ ɣöö gat ran wuni cuɔ̱ŋ wuni mi janɛ kual a wa ji̱n teni kui̱ cuŋä. Kui̱ cuŋä wuni gɔaa ni jɛn. Yani jɛn gui yɛn a cuɔ̱ŋ, jɛn kual a wa ni ciaŋ ji̱n. La thuɔ̱k bi thuɔ̱k jak lɔr. Nɛmɛ tuɔk ni ciek anan. Ciek cɔal i̱ ŋu Ariɛt. Ariɛt tuɔk jɛn nɔmɔ. Duŋ cɛ nhɔk ni mëë dan wee yan kɛ nan tɛmɛ cie jɛ thuɔ̱k. Ca wandun a ya tueth a Bol Mel lo̱k cä ŋet an cɛ na nhöŋ. Nyi mi a Bol Mel yɛndun a cɛ na nhöŋ a tɛ kɛ wä cɛ ni lɛ nɛ gak lɛ kä. Mɛn mɛ cɛ ŋuaŋ mɛ ca yɛndun a bä cɛ na lɛ nöŋ cɛ diɛ cɛ luɔny ti tɔt. Cɛ na nööŋ tɛ cɛ wä wanɛ ji̱ dee la kuɛdɛ ni. Bä la rial jɛ kɛ cɛ gäi la na wä nööŋ na cɛ na nööŋ. Mɛn Kim Kiɛɛr bä cɛ bi nööŋ, I don't think so. Ɛn nɔmɔ i̱ duŋ bär, bär cɛ kärä thia̱a̱ŋ gua̱a̱mɔ cuanɛ diɛɛr. Kuoth cuŋä. A jɛn la wa mi wur kɔr an tëë mi wur kɔru. Bär wur kɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱ri näk kɛn masakin te refugee ti ca joc ti juɔc ni kɛ mi kɛn ɔ tiɛn bɛ nyɔŋ ni ciɛ mëë ci raan näk thia̱a̱ŋ kä ŋa̱t. Ram mi wun mi di̱i̱t mi lɛɛl i̱ ŋa̱t i̱ dee mi la yieen i̱ jɛn mi la cual i̱ dhɛpɛnya ci kɛn duundiɛn wä näk baaŋ kä pɛnyɛdu. Nɔmɔ mi jiääk ɛlɔ̱ŋ mɛ lɛt bärɛ mɔ. Mɛ lɛt bärɛ mɔ jiääk ɛlɔ̱ŋ ciɛ mi gɔaa. Kuäär Gatdit cɛ nyɔk ni ɛ kuëët ɛ duun ɛ cä yɛ jiö cɛ na nööŋ tɔ̱ tëë ta̱a̱m ɛ di̱i̱t. Bär la cuɔ̱ɔ̱ŋ, Cuɔ̱ŋ ɛn tëë rien mi la nhɔakä lɔŋ mi la mal la diɛn la yɛn a liŋ, yɛn a liŋ kä ni ciaŋ. La yɛn a mal a liŋ kä la yɛn mal a gɔ̱a̱r mi cä ku tɛm mi cä wä poth. La wä, la ɛn a wä i̱ mi wur kɔɔr an i̱ tëë mi wur kɔɔr. Ruac mɔ nhɔakä jɛ la i̱ mal a lat la jɛ mal a gɔ̱a̱r a zaat riet mɔ. Kä nhɔakä jɛ lɔŋ. Kä luɔtdä ni jɛ ɣöö nhɔakä jɛ kɛ ɣöö tëë mi cä nɛn thi̱n. Kɛ ɣöö wa mi wur kɔɔr an i̱ tëë kɛ mi wur kɔɔr. Mëë dan ëë kuarɛ mëë kuayɛ la go̱o̱r ɣöö ba kulɛ nhɔk mëë kɛ ɣöö mëë dan la ruac nɛn kɛ jɛ lɔrä mëë kuayɛ la go̱o̱r ɣöö ba nhɔk riet ɛmɔ. Cua kulɛ kɔn guic ni ɣöö aŋa lɛ ŋu wur kɔɔr an. Kä nuɔ̱ɔ̱ri kɛ ɣöö a riet nuɔ̱ɔ̱ri mi lɛ kä duundiɛn lan wal. Mëë cä ku wä guic cä nyuur thi̱n ɛn kärɔa cä ku wä kä ma ca wä mi wur kɔɔr an. I̱ tëë mi wur kɔɔru a lɛ ŋu mëë cä ku guic inɛnɛ jɛ wa. Mi wur kɔɔru kɛ ɣöö ji̱n wur kɔɔr an kä tëë mi wur kɔɔru, mi wur kɔɔru a duer ɛn lätdi. Duer ɛn lätdi kɛ ɣöö ji̱n lätdi raan kä duer. Wä duer kɛ mi wur kɔɔru. Den bi ɛ lɛt kä ram ɔ bɛ duer ɛ bɛ lɛt kä ji̱. Den cua yɛ liŋ ni kä kɛɛl ɛ ɣöö wä la rien mi gɔaa lɔŋ dhaatu. Ɛ rien mi gɔaa ma 100% ɣöö ji̱n guli wur kɔɔr raan lät raan kä ti jiäk, lät raan kä ti jiäk. Lakin duer wek mi wek wur kɔɔr bɛ ji̱ wä lät kä mi jiäk bɔn duer. Jɛn cärɛ kɛ bär. Bär ɛ kɛn dɔŋ in nuɔ̱ɔ̱ri i̱ ci kɛn ɛ mi la kɛn ka dɔl bia wäni, bia wäni, bia wäni. Ai. Yani kɔn bi ni yɛ woc ɛ wi̱c ɛmɛ bia yiɛn bia ɣöth. Ɛn täämɛ ram mi bi ɣöth kä kɔn ca lɛ ŋa̱c. Mi bi ɣöth mi bär wala bi ɣöth mi kɔn kɛ ɣöö bär bi täämɛ bi kɔn cieŋ rɛy ruɔ̱ɔ̱m ɛn kɛ gueny ɛ guic ɛ cikɛ bi cieŋ wi̱c kɛn nɛn kɔn. Kɛ ɣöö nam mi lät yɛn mi kui̱ yɛ luɔt ɛmɔ la jäk ɛ yɛ bɛ ŋuaŋ ɛ bia a mäni yɛn. Lɛ yɛn a wä miir ni kɛ gua̱a̱ bäär a ɣöö kɔn ca rɔ lät kä riɛk. Bäär bi kɛn a wä miir gua̱a̱ mi a thi̱n ɣöö ca rɔ lät kä riɛk. Nɔmɔ a jɛn min dɔ̱diɛn, ko̱r a te rɛy lɔɔkä. Ko̱r a te rɛy lɔɔkä thilɛ riɛk, weni gɔaa luaŋ kɛ jɛ ba luaŋ kɛ kɛn nɛn in te thi̱n. Kɛ bo̱r cär ca kɛɛrɛ thilɛ mi diɛɛr kɛ jɛ bo̱r cär thilɛ riɛk. Ani canɛ kɛ bi diw kɛ bo̱r cär ani luäŋ kɛn mi luäŋ kɛnɛ. Kɛ ɣöö kɛn kɛ wuni ti ji̱ ko̱o̱r ni wen. Mëë ci kɛn ɛ guic ɣöö dee ɣɔw tekɛ mal mi ca mal lo̱k ɛ kumɛ ŋu dee kɛn ɛ lɛl ɔ thilɛ mi dee lɛl ko̱ra mal mi ca lo̱k ɛ ŋu bi kulɛ dit ŋu kulɛ lɛl. Bana kumɛ cɛ mal go̱r. Cɛ ŋɔaŋ ci na te na kɛ cɛ ŋɔaŋ a ca̱ŋ ni diit ɛ wec kɔc ɛ wec tekɛ mal ci kumɛ yɛ nhɔk cɛ ŋɔaŋ ca ti diaal lɛl. Ala ŋa ni bäri. Lat ni mi cɛ tuɔk bäri ɛ bäri cakɛ do cakɛ nyuɔ̱th mi luɔl ɛ deni. La kumɛ kiɛɛr cɛ lɛ mal mi go̱o̱rɛ cɛ ŋua̱ŋ rɛy lɔɔkä ca lar ca ko̱r go̱o̱r thi̱n go̱o̱r kɛ ni mal lo̱k kumɛ jɛ. Ko̱r lɔw yɛ kɛn lar wee danɛ mi go̱o̱r nɛ ni mal thi̱n. Cɛ ŋua̱ŋ go̱o̱r yɛ ga̱a̱c ben jälɛ cɛ wee jäl kɛ liw thil ram mi jiök yɛ di. Cu jälɛ gua̱nh diaal thilɛ payam ɛ kɛn ɛ wä thi̱n. Thil ram mi jiök yɛ di wun ɛ ɣär yɛ ga̱a̱c. Cɛ ŋua̱a̱ŋ ci kɛ rɔɔdiɛn cak ni mi ɣöö wec tɛ mal, wec kɔc, wec kɔc, wec tekɛ mal. Cua nhɔk bä. Nɔmɔ mi ci nɛɛkɛ ti kɔn tin la go̱o̱r ɣöö dee na nyi̱i̱ mi ci kɛn tuk lɛ ben tok. Na ri ci duŋ lɔɔkä, lɔw ci kɛn kui̱diɛn la̱t. Lɔw ci kɛn go̱o̱r dee ɣɔw tekɛ mal. Tɛ lakin thil ram mi nhɔk ni ɣöö bi ɣɔw tekɛ mal. Ni thil ram nhɔk kumɛ kiɛɛr cɛ mal go̱o̱r. Duŋ go̱o̱r ɛ mal rɛy lɔɔkä nɔ thilɛ ko̱r mi dee yiëë thi̱n kɛ ɣöö lɔw ci kɛn lar dee ɣɔw tekɛ mal lakin ca yɛ nhɔk kɛ nɛy tin dee lo̱ŋ mal. Kɛ kui̱c ɛmɔ ko̱r ɛmɔ mɛ te rɛy lɔɔkä mɔ, bɛ dhil yi̱k di̱t ko̱r ɛmɔ bɛ di̱t. Ciɛ ko̱r mi tɔɔt bɛ di̱t kɛ ɣöö di. Kɛ wa ja thuɔl kɛ ni kui̱c mi thuɔl kɛ kɛ cama in diaal wa kɛ ku thuk kɛ ni ŋu kɛ ŋu thilɛ luɔt. Thilɛ kɛ luɔt wa kɛ ti wa kɛ ku thuk ci thilɛ kɛ luɔt. Kui̱c mɔ kɛ bee bɔ bi kɛn kɛ bɛn jek kɛn bɔ cä a ɣöö ya thin bumɛ ciɛ wi̱c. Lätdɛ mi lätdɛ kui̱ mɔ mɛ te mu lɔl thin ɔ. Ko̱r cɛ wä raar. Ko̱r cɛ wä raar ko̱r tɛ tɛmɛ cɛ dak bi nyɔk in dis tɛmɛ ni ɛn käm pay kɛɛlɛ mɛ wä nhiam. Ban mi na ko̱o̱l rɔɔdiɛn ko̱r bɛ di̱t ɛlɔ̱ŋ. Ko wä wä kɔ mi ko̱o̱dɛ la ŋäc yɛn pi̱w wul kɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ mɛn kɔn ɛ wi̱i̱ kɛ nyɔcä. Ko̱r kɔn nyɔc mi dee te thi̱n kɛ dämän wä bäär cɛ kööt. Derɛ kulɛ ŋuɔ̱ɔ̱n lakin mɛ cɛ wä kööt la na jiɛk la ko̱r ti rɔ lot tɛ kɛnɛ te thi̱n. Tɛmɛ wä wee mi kööt dɛ bi wä tɛ kɛ rɔal mɛ di̱i̱t. Wuni la nɛ bum. La nɛ bum. La nɛ bum. Hello. Yuay ca lat, yuay kɛ ni jɛ tɛ. Yuay kɛ ni jɛ, yuay kɛ ni jɔk, yuay kɛ ni jɔk, ca lat lɔ. Ki ca ruay de lat de yuay kɛ ni jɛ, yuay kɛ ni jɛ, yuay kɛ ni jɛ. Cɛ lɛ mi gɔaa mi ti sɛ. Duɔr cɛ wä luk, ɛn ɛ tɛmɛ duɔr tëë tamɛ rɔ diɛn. A wec kɔc ëë dan cɛ thil. A wec kɔc, a wec tekɛ mal cɛ ben pak. Tɛmɛ cɛ rɔ ri̱t kɛ duɔɔp dɔ̱diɛn. A kɛ kui̱c ɛmɔ, rɛy lɔɔk an tɛmɛ, cɛ tekɛ di, kɛ ta̱a̱ mi dɔ̱diɛn, ci ɛn ta̱a̱dɛ mëë wän. Ci ɛn ta̱a̱dɛ mëë ni̱ni ti ca ta̱a̱ dɔ̱diɛn. Mi luɔ̱nɛ ɣöö kɔn, mal, thil ram go̱o̱r mal. Cɛ thil ram go̱o̱r mal. Mal ɛ ŋɛn ŋɛt ëëdan, jɛn ca ji̱ kɛ yi̱t diɛl luaak Riɛk Macar ɛ jɛn gua̱n mal ɛ a yiɛn. Ko gua̱n mal ɛ cɔal Riɛk Macar la nhɔk mal thawal mi la go̱o̱r mal ca cu yiɛn. Thil ram mi lɛ ruac kɛ mal. Cɛ cu thil ram mi lan mal, ko ram mi la lan mal jɛn ca yiɛn, ko Riɛk Macar diamond evident, ɛ jɛ la go̱o̱r wä bɛ wä tekɛ mal. Thilɛ rat diɛn. Kiir puɔ̱nydɛ nyɛ jɛn cɛ mal, cɛ nhɔk ɛlɔ. Ɛ Riɛk kucɛ la pucɔ, mal mi gɔaa ɛlɔ. Ɛ Riɛk kucɛ la pucɔ, ji̱n wurɛ ɣɔw tekɛ mal, ɣɔw tekɛ mal. Ɛ wec kɔc, ɛ wec tekɛ. Ɛ jɛn Riɛk Macar nɔmɔ mac kɛn i̱ jɛ kä jɛ Riɛk ga̱a̱c kɛn kuëth mɔ kua ji̱ jɛn duundɛ mi la lɛlɛ. Wec tekɛ mal, ɛ wec kɔc. Jɛn tɛcɛ kä Jubɛ kä jɛn la tɛcɛ. Ca cu yiɛn ikɛ mal kɛ la̱t. Ca kui̱c ɛmɔ tɛmɛ mi ca Riɛk yiɛn ku la gua̱n mal mi la nhɔk mal ɛ nuɔrɛ ko ram mi la nhɔk mal. Bi na wä cɛ na jiök ɛ wanɛ mal ɛ jɛ Riɛk Macar. Mi ca yiɛn lo̱n ɛ ɣöö kɛ thil ram mi gua̱n mal ɛ mi a raar thilɛ gua̱n mal ram mi bi na jiök i̱ mal bɛ la̱t ɛ gɔaa thilɛ jɛ ɛlɛ jɛ Riɛk Macar kärɔa thilɛ la̱t ɛ diɛn mi ram mi nhɔk mal yɛ Riɛk Macar wi̱c gua̱a̱m ɛ thilɛ jɛ. Jɛ ram kɛl kärɔadɛ, ram kɛl kärɔadɛ mi nhɔk mal. Cäŋ ni ɛ Kiir cɛ mal nhɔk. Mi cɛ Riɛk Macar lony, ɛ cɛ bɛ lony. Kä jɛn da̱k wec ɛn ɔmɔ thuɔɔdɛ, wec bɛ cu da̱k kɛn da̱k ɛmɔ. Ku mi cɛ Riɛk Macar lony ɛ dee. Riɛk ŋäcɛ la̱t malä mi la la̱t dee mal. Dee rɔɔdɛ bɛ nyɔk päl piny. Dee kɛn duundiɛn bɛ nyɔk kuäth ni, dee kɛn bɛ nyɔk kuäth, dee kɛn kuath, dee kɛn kuath. Dee ɣɔw tekɛ mi tɔt mi ŋɛn ŋɛt la mal. Dee kɛn duundiɛn yɔ puc kɛn ta̱a̱dan ko dee kɛn cua nyɔk yu nhiam, dee kɛn cua nyɔk yu nhiam, dee kɛn cua nyɔk yu nhiam. Ŋot ɛ bä bi ram a biɛtdɛ thilɛ riɛm ŋut ɛ thi̱n. Mi ci kɛn yuɔth kä run da̱rɛ dee na lɛ dee lɛ lip. Mani cä yet ɛ run 14 dee kɛ yu dɔŋ ɛ thuɔ̱k dee na yu tekɛ dee ti kɔŋ lɛ wä dee mi dɔŋ lɛ wä la̱t. Ko mi ci kɛn yuɔth kä run ɛ Ba nyɔk yuth kä run da̱a̱r run nɔ nɔ wänä kɛn kɛ wä wänä kɛn kä gat i̱ ci runkiɛn cikɛ wä nhiam. Naŋ kɛn runkiɛn amäth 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 ni ɣöö kalas cikɛ rɔ ta̱a̱ ithin. Ɛn jɛ ɛn ŋot ɛ bä cɛ jiɛk bä. Mi päl wec rɔ piny lɛ ram ɛ nyinkɛ tɛn ɛ ŋa̱ ŋuukɛ dee kɛn duundiɛn kua yuth nhiam. Lakin bɛc ni ɣöö ca riɛk kulɛ yɛn kɛ ɣöö riɛk. Tëëkɛ ten mi di̱i̱t kä ɣöö dee ɣɔw tekɛ mal ram kɛl kä wec mi nhɔk yɛ dee wec tekɛ mal ciɛ wut cɛ ko̱r nhɔk. Riɛk Macar cäŋ mɛn la nyieenyɛ la gɛɛ ni jɛ jɛn gua̱n malä. At the moment mɛ ca yiɛn ɛ jɛn tɛmɛ tëë di̱n South Sudan ca yiɛn ɛ tɛmɛ tëë di̱n wec ɛ tɛ. Kɛ ɣöö dee ku wä Riɛk Macar jɛn lɛ naath ɛ nyuun ɔ jɛn lɛ wec ɛ däk ɔ jɛn la lɛl ŋu ɔ ɛ jɛn ram ɛ naan ɛ ciɛ mëë daan mëë ca kämɛ ni la liɛŋä jɛ kä Clubhouse ni. Kä Clubhouse i̱ ɣöö nɛnɛ Macar Riɛk Macar ku yiɛn ɛ ɣɔw tɛmɛ ku tɛmɛ mal. Thil ram mi bi lɛ yiëë kɛ na. Tɛ jɛ na ja yiɛn ŋu naan ɛ ko̱ri. Kä mëë dan cäŋ naath ɛlɔ̱ŋ ɣöö a yiɛn kɛ ni jɛ bä wec kulɛ tekɛ mal. Ɛ tɛmɛ mɔ ca yiɛn ɛ South Sudan cɛ ku bä tekɛ mal thawali. Ca ku yiɛn mɛn ni nɛɛkɛ diaal ŋot ɛ bä ci ɣɔw tekɛ mal. Gaari mal ɛmɛ kanɛ ŋa̱c ɣöö yani iɛ Riɛk Macar mi ca ku yiɛn idɔ̱ŋ dee mal kulɛ nööŋ. No. Ɛn täämɛ ca yiɛn ɛ wee ko̱r wee mi dhi̱i̱r ɛ rɔɔdɛ. Mɛn gua̱a̱th thil ko̱r bä bɛ te ko̱r soon. Ɛn ɛ gua̱a̱m ya kɛn kɔn ɛ ŋa̱cni bi te ko̱r kɛ pay ɛ bi mi kiɛ pär ɛ bi bɛ te ko̱r. Kɛ South Sudan thil ram go̱o̱r mal thi̱n. Kiir Mayardit kɛnɛ nyaadɛ mi guic yɛn ɛ guic kɛ per cikɛ ji̱ mal. Ti ca ciɛn kɛ wä na mɛ wec mi ca dak lɛ na rɔ ciɛn ca kɛ ciɛn. Bikɛ li̱w ɛ jiäk. Kɛ ji̱ gɔal Kiir kɔ guic yɛn kɛ. Bɛc ni ɣöö cäŋ wakä wä mam kɛnɛ nyaadɛ ji̱ gɔal kɛɛl ɛ gaat kɛ diaal kɛ ɣöö kɛn diaal tekɛ rɛy ŋa̱t ɛ ŋä. Yeah, yeah, true. Gatdit Dɛŋ Macar a jɛn guan a jɛn ram mi nhɔk mal thɛr a dee mi nhɔk mal ŋäc kɔn a kɔn diaal. Ɛn ɛ guan mal ɛn ciɛ jɛn ɛ tɛ duŋ go̱o̱r kɛn mal kɛn ji̱ kumɛ tɔ̱tɔ̱. Dee kɛn nɛy ri wun mi cua Riɛk Macar cu lony. Riɛk Macar la luäŋ ɛ nɛy kɛ lueek jɛn. Ŋäcɛ la lueek ɛ na bi na biɛt. Yani duŋ lony ɛ jɛn tɛmɛ dee kɛ bɛ lueek kɛn ti kɛr kɛɛr ti dee kɛ biɛt. Taban wi̱cdɛ al Par Kuol cɛ duɔɔr tok cɛ li̱th cɛ na. Cɛ rɔɔd moc kɛ nɛɛk ri ca gɔ̱r ti ca gɔ̱r ti ca gɔ̱r cɛ gɔ̱r cɛ rɔ moc kɛ li̱th mi di̱i̱ni. Di̱i̱nikɛ. Ani i̱ bakɛ wä mat cɛ gɔ̱r cɛ gɔ̱r cɛ gɔ̱r cɛ gɔ̱r. Cɛ jiɛɛn kɛ kɛ jɛn dɔ̱ŋ lät mi ci ri kɛ duŋ a dhɛl bakɛ i̱ thɛɛn i̱ ca dan ca. Ma cɛ cok kä Kiir ci Kiir jiök kä ŋuni ti̱ti̱. Ɛ yɛ li̱th nɛɛni kä. Kä ji̱n ti̱i̱ kɛ na. Ta̱a̱ kɛ na. Ɛ jiök no, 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 no. Brother. Thil ina ti dee integrate dee jɛ ni ma thil ni Par Kuol ŋa̱c. Ɛn täämɛ li̱th di̱i̱t ɛmɛ i̱ ji̱n kɛ dee ni kuɔ ji̱n ci pay tekɛ dee ni. Kɛ Kiir Mayardit na wun mi thil lɔc. Ca Par Kuol thiee duɔ̱ɔ̱r ji̱n ti kɛ dee du teni. Ɛn dee jɛ ku integrate ɛ mɛ ci li̱th di̱i̱t ɛmɛ no̱o̱ŋ kɛ ni kɛ dee ni ku kuɔ thil dee Par Kuol mi cä mɛ liŋ ɛ tɛ. Ɛn teni nɛy ti tekɛ ni. A kɛn ji̱ Jubɛ diaal a ti jäl ti ci gɔ̱r tɔ ci kä gɔ̱r ci kä gɔ̱r ci kä lim gua̱n ti jäl kɛ tin kä wä gɔ̱r kɛ dee kä bɛny moc kɛ guɔ̱r. Par Kuol. And then ci Kiir cɛ li̱th ta Par Kuol cɛ rɔ jak. Ca li̱th Par Kuol ya ca jiö nɔ. Thil integration mi dee lat kɛ ji̱n thil i̱ dee ni. Dee ni ti kɛ diaal kɛ dee ni Riɛk Macar. Ɛ Riɛk Macar ɛ nɛ thuk kɔ jɛ. Ɛ nɛ thuk kɔ jɛ kɛ mi lan ɛ kɛ jɛ mɔ. Mi wä nɛ wä thuɔk kɛ jɛ Riɛk Macar ɛ bi nɛ kɛ kulɛ bɛ ri̱t kɛn ti̱ti̱. Kɛ wä ni ɛ dee ka̱n a woc. Ca cɔl i̱ suspend. Ɛ suspended, suspended by president. Ram mi ca suspend ni jɛ. Ram mi ca suspend ciɛ ram mi ca woc. Ca suspend jɛ kɛ ta̱a̱m. Kɛn nɛy diaal kɔn ka̱n kä woc. Kɛn wurɛ yɔali ŋa̱t. Yeah, yes. It's truly for peace, yeah. La nɛ ciöt kɛ rɔ kɛ why. Puɔt Kaŋ ka̱n kä woc, mani wi̱i̱ ka̱n kä woc. Ca suspend kɛ, suspend na mi ca suspend. Ba riɛk, ba ruacdɛ kulɛ lat mi wëë wä thuɔ̱k. Mi ca yu jek ɣöö thilɛ riɛk bɛ loc lätdɛ. Kä mi ca jek ti ni ba, you know, jɛn suspend riɛk ka̱n a woc mɛn te. Par kol ala wurɛ yali Puɔt Kaŋ ka̱n a woc. Ram mi ca woc a duɔ̱ɔ̱p lam. Cu nɛ da̱rɛ wä ti kɔm ni kiɛn ka̱n a puɔ̱nydiɛn. Ala Riek Machar ŋotdɛ la suspended by president mɛn te. Puɔt Kaŋ ŋotdɛ ni gua̱a̱th cäŋ ni wuthi la Minister of Petroleum ka̱n a kuany. Ŋot kɛ ka̱n a pa̱ny ni kiɛn a kɔm ni kiɛn. Ca pa̱a̱r jiök ɛn ɛ kɔn thuɔ̱k kɛ, ɛn ɛ kɔn thuɔ̱k kɛ gari ti̱ti̱, dee ni ku tekni. Ɛ kɛ di ca jiök pa̱a̱r kɔn ma cu wi̱n nath bä. Teni kua̱r ma ti thin a lɛni ma cuɔy lɛr. Thili dec. Dec du teni. Mëë kä mëë ya yɛrɛ jakä nɛy diaal. Mëë nɛy diaal a jiɛ wi̱i̱ni diaal ca pa̱a̱r go̱o̱r, ca pa̱a̱r go̱o̱r guic nɛy kɛ. Kɔn nɛy nɛy kɛ kɛn tɔ̱tɔ̱. Mëë ca ji̱ bän ti yɛ diaal ca rɔ jiɛ, ci na rɔ jiɛ wi̱ni, ci na rɔ ca wä ca yɛ go̱o̱r. Thil, yani, dee dec du kulɛ tini. Kä dec ni cɛ yɛrɛ jak kul gua̱th diaal ti ta̱a̱ i̱ ɣöö thin. Li̱th mi kulɛ nööni. Yani kɛn Nuääri ti ti la ni yani kä Jubɛ ti kɛn ci wee gɔ̱r tɔ. Ca kɛ Kiir ŋä yɛ ruac Kiir ran. Kiir ci ram mi gɔ̱r. Ram mi la yɛ mi gladɛ. Cɛ jiɛ ji̱n di wä gɔ̱r nɛ ni tekɛ thuk kɛn diaal di bi lar wä ba mɔ gɔ̱r. Wä rɛ kua̱r kɔl ciɛ jɛ. Lɛni la ti thin ma lɛni jɛ lɛrɔ. Ɛnɛ ruac. Riek Machar thuk. Muɔnɛ wä thuk. And then banɛ ben wä from there, banɛ jɛ guic what we gonna do. Yeah. Li̱th nɛ mɛ lo̱c ni ɛ jɔk. Ca thil mi ba lɛlɛ. Par kor yiŋ kɛ dɛ ji̱ ka̱a̱c ni kɛ dɛ kɛn ba ŋɔ guɔ̱r kɔr par kor in na bä puc kui̱n kɛn yiɛtkiɛn. Ka kɛn dɔ̱ŋ ɛ opportunity mi ba guɔ̱r wä jek kɛ jɛ ni Kiir i̱ ca dɔ̱r mi la jek ni guɔ̱r ti cɛ thop, jek ni guɔ̱r ti cɛ thop, i̱ jek ni guɔ̱r ram i̱ bi ram a ben i̱ ɛn kuäär dee ni commander in chief bɛ moc kɛ guɔ̱r. Ni yio̱w kiɛn ba kɛ jiäkni South Sudan yio̱w thil yio̱w. Yio̱w kɛn ya tɔ̱ duel Bol Mel cam ya kɛ wä naŋ ɛn diɛ. Kɛ kui̱c ɛmɔ. Min dee lar kɔn ɣöö Par Kuol ca li̱th ca wä lo̱k kä ca jiök bä vice president bä mɛ liɛp kɛ Nyandɛŋ lɛɛr ɔ mɛ ni ci Riek Machar ci ruacdɛ thuɔ̱k. Ɛn jɛ ɛn ji̱n thimɛ kam kɛ ji̱. Kɛ ɣöö ji̱n ci nɛ i̱ guic ɣöö deri gua̱a̱mɔ deri ɛ naŋ. Tɔ̱tɔ̱ a kɛn kɔn in jɛn a tuɔɔk kä Par. Par thil mi ba lelɛ kä cɛ bi a kuäär. Gua̱a̱mɔ ca bi kam jɛ kulu kulu. Thilɛ mi nhɔakä jɛ kɛ ɣöö jɛn ca guic ɛ coward. Ɛ coward kɛ ɣöö mëë cɛ wä lat rɛy thiec jɛn ɛ thil ram mi nhɔk jɛ. Thilɛ wut mi la laŋ ni wun ja̱a̱n ram mi laŋ lo̱k la kɛn a guic ci wut mi gɔaa ram mi laŋ kɛ ɣöö bɛ riɛk jɛ ci ram. Ɛn jɛ ɛn kɛ kui̱c ɛmɔ. Ɛ kɛn kɔn banɛ pek thi̱n in tɔ̱tɔ̱ walɛ. Tɛmɛ nɛmɛ lo̱k wä cɔɔl na dee kɔn ruac agɔaa. Lo̱k jɛ bä lɛ nyɔŋ Facebook gɔ̱r message. Bä Facebook bä gɔ̱r kä ŋu ci tuɔɔk kä duunä bɛ lɛ fix it. Tɛmɛ cɛ te taam bä lɔ. Cɛ na nööŋ kä. Anyway, kɛn tɔ̱tɔ̱ wec gua̱a̱r mi wɛl tekɛ mi la diɛn banɛ. Thilɛ ram mi nööŋ nhɔkɛ. Kuäär kɛ dit mi na lɛpä jɛ kɛ wä dee na nööŋ ala thuɔ̱k. Lakin cɛ ben pak lo̱kɛ na ɛn tɛmɛ. Jɛn ɛ kuɛ an kualɛ lɛp jɛ ci wä dee na nööŋ. Lo̱kɛ na thil ram mi nhɔkɛ kulu kulu. Kɛ ɣöö nɔ banɛ tekɛ mal. Ɛn ni banɛ lɛ jiɛk run. Kim Kiɛɛr, ɛn ni bi ku run ni jɛ. Tɛmɛ thilɛ ji̱ cieni nɛn. Happy New Year. Banɛ lɛ jiɛk run. Kɛ buɔ̱m Kuɔth. Banɛ tekɛ mal. Bye bye.